Eesti meistrivõistlused 2026 juuniorite finaal on lõppenud ja meil on siin värske Eesti juuniorite meister Robin Miklas. Robin, palju õnne sulle! Aitäh teile! Räägi mulle, kuidas sul finaalimäng edenes? Kas sa tundsid enne mängu, et sa lähed nagu kindla võidu peale või mängu ajal tundsid sellist tunnet, et kas vastasel hakkas nagu paremini minema või halvemini, et kas sa pidid mängu ajal enda strateegiat muutma? Üleval olevalt ma kindlasti peale ei läinud, kuna Kaspar oli eelmised mängud väga hästi mänginud, siis ma ikkagi natuke kartsin teda, aga meil oli piisavalt palju soojendust, ma sain erinevaid asju proovida, leidsin palli, mis mul hästi töötas. Esimesed viskajad Kaspar tegi kohe vead, mina sain straigid. Mängu keskel oli jälle vastupidi, kus mina tegin paar viga ja Kaspar ladus straike järjest. Siis oligi siuke nagu, et kogu aeg suht pingeline, aga siis ta 8. sai speeri ja ma tegin 9. ruudus sükse pallivahetuse, mis ma arvasin, et võiks töötada ja lõpuni kõik straigid ja võit tuli siis nii-öelda lõpuks 230 ja Kaspar pani 214, nii et Kasparile mul on väga hea meel. Ta teise koha sai, ta mängis väga-väga hästi. Ja just vaatasin ka, et vahepeal läks üsnagi nagu tasavägiseks isegi, et Kaspar hakkas nagu järgi tulema. Et sina, Robin, oled suurematel võistlustel ka käinud. On sul mingid enda nipid, kuidas sa näiteks vaimselt suudad ennast kokku võtta? Kas mingisugused kindlad meetodid või mõtted on nagu sportlastel tavaks? Tegelikkuses ei ole nagu midagi rasket, kui sa nagu tead, mis sa teed, aga lõpuks ongi see, et sa pead iga kord keskenduma oma viskele, mida sa nüüd teed. Sa ei tohi mõelda see, et mis mul juhtus eelmäng, mis mul 2 aastat tagasi juhtus, vaid sa peadki olema nii-öelda hetkes ja tegema seda, mis sul hetkel siin on, nagu keskendu just oma sooritusele, sest et kõik teised, mis sinu ümber toimub, siin nagu justkui ei tohi huvitada. Sina peadki mõtlema sellest, nagu lihtsalt enda peale mõtlema, kuidas sina saad kõige paremini oma soorituse ära teha ja kõige paremini sul see välja tuleks. Ja sinul on U18 arvestus oli viimane aasta Euroopa juuniorite meistrivõistlustel ja järgmisena on siis maailmameistrivõistlused tulemas U21. Kas sul on seal ka mingisugused kindlad eesmärgid? Kui peaks minek olema, siis esimene eesmärk oleks, et ikkagi maailmameistriks? Ei, lihtsalt, et nautida, sõpru näiteks leida, ise hästi mängida, anda ennast maksimum, finaali äkki saada ja siis on juba nii-öelda edasine natuke ka õnnelotari. Et lihtsalt esimene eesmärk olekski, et ise lihtsalt hästi mängida ja mitte nagu mõelda asjadele, mis ei ole minu valduses. Aga väga tubli olid, Robin. Sulle soovin veel edu siis meeste finaaliks. Sina hakkad veel peale seda mängu siis pronksimängu hakkad mängima, on ju? Ei, selles mõttes, et pronks, kes kaotab on pronks ja kes võidab on edasi finaalis. Ühesõnaga edu sulle ja palju õnne veel kord. Aitäh teile!